Ahut isi ke All Party Hills Leaders Conference asong alongsi khei det longri apharman aphan pura tomon arve charsi lunsi chesongdunlo. Bonta All Party Hills Leaders Conference asong along pen Rajen Timung aphan sorplot aphi Rajen Timung tame khei det longri aphan kachesongji aphan aning kehangpik ajok methang asong mate HSDF amahang pathekponlo. Rajen Timung aphan All Party Hills Leaders Conference asong along pen sorplotlo. Bonsitame Rajen Timung ta khei det longri apharman chesongji pura HSDF asong amahang patheksi methang amat maiphu anghoi ingniponsi klemrapet HSDF asongjapo songjapi atum pen HSDF amen pachethangponsi non MLA kilik sitame kachepatedunji aphan constituency tin arlo sitame mei kedo pardunron asonsi thekponlong. Lapen non malom jasemet pet Nijang Karbi Anglong arlo HSDF asong pen Rongkhang LAC amaiphu Wilson Terang pen tame mei thai kedopon pardunron asonsi thekponlong. Lasonsi kedamtang niphai ingkoi arni kangsam sitame Kopili MAC constituency arlo Theluaji along lapen Rongkhang constituency arlo Satgaon Terang arong along tame mei pedoponsi HSDF asong akemang alam aputhak rat aphan HSDF asongjapo atum pen thanponlo. Halapu Rongkhang constituency arlo Satgaon Terang arong along sitame Rongkhang LAC amaiphu Wilson Terang pen mei dodamsi HSDF asong akemang alamthe penang an than pachiniponsi non MLA kilik tame ilitum asong pen kachepahaidunji aphan ilitum HSDF asong apharman kam klempinang pusi ningjepon. Ajahak alam ningje ak-ak edet ra itum election kachepahai a-system donang alang. Election kachepahaiji a-policy klemnang helang pu ne JI sir aphan neli pubomlo. Ta JI sir arjuje. Ningje ak-ak nangpo. Kaningje chot kali. Poster along anta tarhamham nangpo pu amat tarhamhamlo. Election ke ilitum APHLC arta ningkan nerkep non keplengpo January non la ingkoi ra isi lo pulote. Batai pho a-election kethur ta batai pho ta kerem loklo. Pusita nanglitum ke kijut sita non Congress pensi nanglitum kapajirpoji akam asai si nanglitum dengbo. Lalo pulotangte nanglitum kachongkhui pemelo pusi, pusi Karbi Anglong arat atum ke nanglitum aphan nanghokpon tanglo. Lasi nanglitum klemji te klem peme nangji apotlo. Football kapathudun pu amat nanglitum a-football aphan turte si bang akeng, bang amilungbong keturdun, bang achethok keturdun pulotangte lake nanglitum chokche. Lasi lason abang nanglitum klemponpedet ra ahokpet akam klempo asonte pini nanglitum kedamtang ani lasi nanglitum kali-et. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.